Uwutazi yaja ntazimira. Ushobora kuba wicaye hano uvuga uti: "Njyewe nta hishurirwa ry'ubuzima bwanje mfise, si icyo Imana yamvuze ko ntaco mbona, ntaco nzi." Nagira ndakubwire ngo utazi yaja ntazimira. Ejo uzoshika hariya kwirigara uvuge ngo ndashitse, ushike kuri kiosque muri ville ngo ndashitse, ushike mu Ruvumera aho bacuruza ati ndashitse, naha nyene naha, kubera utazi iyo uri kuraja. Uwutazi yaja ahageze hose ahita iwabo. Mu nzu y'abamaraya ahita iwabo, mu nzu y'abasuma n'abambuzi ahita iwabo. Inzira zose azita ko zishika ku ntumbero, ariko si vyo. Rero irihishurirwa niritwereka iyo turiko turaja. Yesu ashimwe. Niritwereka iyo turiko turaja. Ndakwinginze umenye ihishurirwa ry'ubuzima bwawe, icyo Imana yakuvuze ko abagifise mugiteramire. Ariko na wewe wumva umengo ntaco ubona icyo Imana yakuvuze ko, basi buratumbera icyo Imana yavuze, icyo Imana yavuze yuko iwacu ari mu ijuru. Abakiriye Yesu nk'umwami n'umukizi, iwacu ni mu ijuru. Utumbera inzira igana mu ijuru. Haleluya! Utumbera inzira igana mu ijuru. Ariko hariho abandi, hamwe no kutumbera iyi nzira ijya mu ijuru, Imana yavuze ko tukiri muri uyu mubiri yuko bazoba iki n'iki n'iki, yuko bizogenda uku, ibyo navyo biteramire. Kandi ibyo niwabibamwo, iyo umuntu atabibayemwo, utagiye ngo ubishikemwo, ubaho nabi, uhomba umugisha wawe. Iyo uri muri bya bindi Imana yakuvuze ko, yo nubona Yosefu, nubona ko abo bene wabo bamugirira ibyo, yasa naho ntibikuremera, ibigeragezo ntibikuremera. Kubera iki? Biba biriko biragusunika. Abandi babona umengo uragowe, abandi bakabona umengo yo noneho ni hatari, noneho arahumiwe, noneho mbega bizoge. Ariko kubera wewe ari bigusunika, wewe na wewe wisanga wabandanije, ukisanga mbere ukaza gukanura wabirenganye kera, wabirenganye bariko barakubona mu ntsinzi kera kera. Haleluya! Menya ihishurirwa ryawe, hanyuma uriteramire, uriteramire. Navuze ngo kuriteramira wirinda ibyaha, ntihagire ikikubuza, ikigukura mu nzira ikujyana mu ihishurirwa ryawe, ntihagire ikikubuza gukora ibikorwa byose bikuganisha mu ihishurirwa ryawe. Ntiwifatanye n'abantu bazotuma udashika mu ihishurirwa ryawe, kuko urashobora kwifatanya n'abantu ukazosanga bagukuye mu ihishurirwa ryawe. Bamaso rero. Bisanzwe Imana iri mu ruhande rwacu.